Igual a votre appareil a besoin d'une réparation? Nous realisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison a domicile, sans appels ni déplacements. Nous vous envoyons le devis avant réparation, et nous en intervenons avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Bienvenue dans ce tutoriel sur l'ajustement vidéo du HP Victus 16. Dans cette vidéo, nous allons explorer les différentes options de réglage vidéo pour améliorer votre expérience. Tout d'abord, assurez-vous d'avoir les outils nécessaires à portée de main, un tournevis cruciforme, un chiffon en microfibre pour le nettoyage, et éventuellement un aspirateur affable puissance pour éliminer la poussière. 1. Asterisco acceder aux paramètres vidéo, allumez votre HP Victus 16 et cliquez sur le bouton Démarrer. Allez dans paramètres, puis selectionnez Système et enfin affichage. Ici, vous pouvez ajuster la résolution et les taux de rafraîchissement. 2. Asterisco ajustement de la résolution, o pour une meilleure qualité d'image. Choisissez la résolution native de votre écran. CLAPEU de 3920x1080 ou 2560x1440. Selon votre modèle. 3. Asterisco taux de rafraîchissement, si vous jouez à des jeux vidéo. Un taux de rafraîchissement de 144 Hz peut offrir une expérience plus fluide. Assurez-vous que votre carte graphique prenne en charge cet absent. 4. Calibration des couleurs, retournez dans les paramètres d'affichage et cliquez sur Calibrer les couleurs. Suivez les instructions à l'écran pour ajuster la luminosité, le contraste et la saturation. 5. Asterisco nettoyage interne, si vous remarquez des problèmes de performance, il peut être utile de nettoyer l'intérieur de votre ordinateur. Éteignez l'appareil et dévissez le panneau arrière avec votre tournevis cruciforme. Retirez délicatement la poussière à l'aide d'un chiffon en microfibre ou d'un aspirateur affable puissance. Si cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que nous proposons un service d'enlèvement et de livraison à domicile pour vous aider. Vous n'avez pas besoin de vous déplacer, et nous offrons un diagnostic professionnel sans engagement. 6. Verification des connecteurs, assurez-vous que tous les câbles et connecteurs sont bien en place. Parfois, un simple cable mal branché peut causer des problèmes d'affichage. 7. Asterisco mise à jour des pilotes, pour garantir que votre carte graphique fonctionne de manière optimale. Verifiez si des mises à jour de pilotes sont disponibles. Rendez-vous sur le site du fabricant de votre carte graphique et téléchargez les dernières versions. 8. Asterisco devis avant réparation, si vous rencontrez des problèmes persistants. Nous vous recommandons de demander un devis avant réparation. Cela vous permettra de savoir exactement ce qui doit être fait combien la coûtera. En suivant ces étapes, vous devriez être en mesure d'ajuster les paramètres vidéo de votre HP Victus 16 pour une expérience optimale. N'oubliez pas de sauvegarder vos paramètres avant de quitter les menús. Merci d'avoir suivi ce tutoriel, et à bientôt pour d'autres conseils techniques. Votre appareil a besoin d'une réparation? Nous realisons un diagnostic gratuit. Récupération et livraison à domicile, sans appels ni déplacements. Nous vous envoyons le devis avant réparation, et nous en intervenons avec votre accord. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description.